Mina olen Hannes Prits, mina olen ettevõttes Trogar OÜ ja Trogar tegeleb siis Liimalas tulivee keskuse arendamisega. Esimesed ehitused olid meil 2015. aastal, kus me saime valmis Purtse jahtsadama, 2017. aastal valmis tulivee restoran ja nüüd siis kaks aastat hiljem oleme jõudnud sinna, kus saame öelda, et meie kompleks on peaaegu valmis. Meie soov oli ristata omavahel see kaunis, et mitte öelda imeline loodus siin ja moodne Eesti puitarhitektuur. Lisaks salapiirituse veo kangelasliku ajalooga tutvumise ja lihtsalt puhkamise pakume me ka kontserte, teatrietendusi, teeme erinevaid seminare, suvepäevasid, konverentse, aga noh, loomulikult ka pulmasid ja muid pidusid. Me päriselt usume, et Ida-Virumaa ees seisab helge tulevik, aga seda ainult juhul, kui Ida-Viru inimesed ise teevad.